Mare kiching song, takhuk bukhuk song, jotono lamsogo ani channel kwtalo. Ani channel kwtal tini kwsrangni hukbar. Ang tini tomato no twiwi eba phantok mukhwi bebakno thokjago, o muikhwtwng abono bahai khe kainani nang chwng. O hukbarno chwng tini saimanlainai tei bisi kok sayawi bahai khe khaina nang abono ang tabuk phunuknai. Tei puilano chwng hakor choknai. Hakor romdi foot 2 kotor tei thukmani 6 inch suk khurui. Aboni yagulo khaino chwng aro muski gungri tei ha gungri khlaiya hwnwi dalogwi sinai. Hakor pung twiya twtwi pungtwi pungtwi khlai. Aboni yagulo khaino tomato bwsano ang kaiwi rinai. Tei aboni yagulo khai twi riwi rinai. Tei tomato buphang bai kaisa buphang bai kaisa buphang romdi foot 2 eba 3 omo hai chaliwi bara baising omo hai khe chwng kaiwi mano. Tei bini belai khe satung nangyani bagwi kisa koton khai ri mano. Thailik bolokhong bai jephuru yaphang ragwi kwsrang phaio, aphuru khe obono khibi rijaknai tei bo torte torte yaphang rak sukha khe hinkhai bono aphuru khai chwng bini yaphangni inchi 2 bara baising ha ethogwi rinai. Aboni yagulo teibo torkha khe foot 1 suk logwi thangkha khai aphuru khai yaphang ha lui yakunwi lut kuchuk khai rinai. Tei twi salnwi saltam ulo ulo twi riwi thangnai. Tei amoni yagulo bono compost sar rokbo ri mano. Tei bwlai belai bang thangkha khai bono aphuru khai ang korinai, bwlai khagwi risinai. Tei omo hai kheno chwng tomato bo hai khe kaikha, obo khe nailaikha. Tei naikol thani o ani o channel ni bisingtwi kebo kaiwi omo hai khe nukhungo chubachu rwma kha khai abono ani naharmung tei comments khainani ta pokdi tei subscribe khainani bo ta pokdi. Hambai jotono. 5 minute.